Boa noite. Sabíamos que o jogo hoje era difícil. O nosso oponente de hoje, o nosso rival de hoje, há 12 jogos que não perdia. Estava a fazer um recomeço de campeonato muito forte, mas é verdade que nós tivemos qualidade para modificar o jogo e o resultado. Os jogadores do Fenerbahçe acreditaram sempre, como tem sido, quase sempre até ao último minuto, que podíamos mudar a história deste jogo e o resultado deste jogo. Assim o fizemos um 1-1 com um grande golo do Mia, fizemos o 2-1 com uma boa execução também do Atília e a partir daí tentámos gerir o resultado, defender o resultado, porque está tudo em aberto. Com a vitória de hoje ficámos a 6 pontos do líder do campeonato. Isto é um campeonato muito difícil, onde para ganhar pontos em casa e fora tem que se trabalhar muito. Hoje também tivemos uma equipa de arbitragem que nos confundiu o jogo. Não entendo porque é que anularam o golo ao Arão. O Arão praticamente joga limpo, não há nenhuma falta do Arão. O árbitro marca uma possível falta ao Samet, que não está na ação da bola, onde estas bolas de cantos livres acontecem quase todas as vezes, jogadores que se agarram e, portanto, sendo assim, os árbitros tinham que parar sempre os jogos, os lances de cantos ou livres. Bom, mas não deu para entender, como também não deu para entender porque é que não marcou a grande penalidade sobre o Emer Valência. E estou a dizer isto, não me estou a desculpar com nada. O jogo acabou, quem ganhou foi o Fenerbahçe, 2-1, portanto não estou a falar porque se tivesse perdido aqui a desculpar-me, estou a falar porque não gosto de falar de árbitros, espero bem e tenho a certeza que é a última vez que eu vou falar de árbitros aqui na Turquia. A nossa terceira equipa, que é normalmente a equipa de arbitragem, consiga ter mais a noção do que é de momento os lances, ainda por cima tem VAR, tem quem vos ajude. E para terminar, antes das perguntas, parabéns aos jogadores. Os jogadores que entraram na segunda parte, como já tinham feito em Alanya, mudaram o jogo, por isso é que nós não temos só 11 jogadores, temos mais que 11 jogadores, apesar de termos muitos jogadores lesionados, que nos faz muita falta, mas pronto, mesmo assim estamos a dar sequência às vitórias e vamos até ao fim. Acreditamos até ao último momento que ainda temos mais chance neste campeonato. Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Maçtan önce maçın zor olacağını biliyorduk. Rakibimiz 11 maçtır kaybetmiyordu ve iyi bir performans sergiliyorlardı. Bugünkü maçta da iyi bir başlangıç yaptılar ama biz kalitemizi sahaya koyarak bu sonucu değiştirebildik. Sonuna kadar inandı oyuncularım bu maçın hikayesini ve bu maçın sonucunu da değiştirebileceklerine. Miha'nın harika bir golüyle beraberliği yakaladık. Daha sonra da Atilla'nın atmış olduğu güzel golle öne geçtik. O saatte, o dakikadan sonra skoru koruduk. Şu anda ligde hala her şey açık, her şey ortada diye düşünüyorum. Liderin 6 puan gerisindeyiz. Bu lig çok zorlu bir lig. Evinizde oynadığınız zaman da, deplasmanda oynadığınız zaman da maçları kazanmak için çok çalışmanız gerekiyor. Bugünkü hakem yönetimi de bizim için maçı birazcık zorlaştırdı. Arao'nun pozisyonunda, Arao'nun golünde golü neden iptal ettiklerini anlamadım. Çünkü Arao'nun müdahalesi temizdi. Arao faul yapmadı. Samet'in yapmış olduğu harekete faul verdi hakem ama Samet o sırada topun olduğu alanda, aktif alanda bir şey yapmıyordu. O zaman her korner ve frikikte hakemlerin oyunu durdurup faul vermesi gerekiyor. Aynı zamanda Ener Valencia'ya verilmeyen penaltının da sebebini anlamadım ki ben
bunları şu anda bir bahane olarak söylemiyorum. Çünkü maç bitti ve maçın kazananı Fenerbahçe. Ben kaybettikten sonra bunu bir bahane olarak sunmuyorum. Kazanmamıza rağmen bunları dile getiriyorum. Hakemler hakkında da normalde konuşmayı sevmiyorum. Umarım bir daha hakemler hakkında konuşmak durumunda kalmam ki zaten bundan sonra da konuşmayacağımı biliyorum ama hakemlerin pozisyonları daha iyi süzmeleri gerekiyor. Çünkü şu anda artık VAR gibi bir sistem de var. Dolayısıyla pozisyonları daha iyi izlemeleri ve analiz etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Oyuna sonradan giren oyuncular tıpkı Alanya maçında olduğu gibi skoru değiştirmemize yardımcı oldular. O yüzden her zaman söylüyorum, biz 11 kişilik bir takım değiliz. Şu anda sakat oyuncularımızın eksikliğini hissediyoruz ama yine de takım olarak hepimiz elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Sonuna kadar inanıyoruz, sonuna kadar gideceğiz ve savaşacağız. Buyurun. Okay. Jornal que se chama Takvim. Ele falou seu nome também. Okay. Sempre falo antes de Okay. fazer a pergunta. Öncelikle 3 puan için tebrik ediyorum. Beşiktaş'ın kazandığı, Galatasaray'ın da bay geçtiği haftada Fenerbahçe'nin mutlaka kazanması gereken bir maça çıktı bana göre. İsmail ve Arao tercihi 11'de biraz fazla defansif kaldı yine bana göre. Hoca bunun bir hata olarak yorumlanmıyor. Zira 45'te yaptı değişikliği bu bölgede. Bir sorumda hocaya yönetimden 2 yıllık bir teklif geldiği konuşuluyor. Bu konu hakkında neler doğrular mı? Ele fez duas perguntas. Primeira pergunta, parabéns pela vitória. Esse fim de semana, Beşiktaş ganhou e Galatasaray não jogou um jogo nesse fim de semana. Então, para vocês era importante ganhar hoje. Vocês iniciaram o jogo com Ismail e Arao. Na minha opinião, assim o time ficou muito defensivo e você mudou isso no intervalo. Você acha que isso foi um erro no início do jogo ou não? E segunda pergunta, saiu algumas notícias dizendo que o Bort te ofereceu a renovação do contrato. Isso é verdade? O que você pode nos dizer sobre isso? Bom, em relação à situação tática, é uma opinião que eu respeito, como é óbvio, mas isso o futebol, várias pessoas têm opiniões em função do rendimento do jogador, mas não sabem porque é que os jogadores foram posicionados naquele momento, qual foi a estratégia do jogo, sem ser individual. Ele olhou para o jogo individualmente, e eu olho para o jogo com outras estratégias que treinamos durante a semana que ele não sabe. E, portanto, tanto o Arão como o Ismael estavam a desempenhar as funções bem. Não era o problema, não era aí. O problema era na frente. Os nossos avançados, Dursun, Valência, Irfan e Mor, não criaram desequilíbrios nenhuns. Não era o Arão e o Ismael que iam fazer gols. Portanto, não tem nada a ver com o Ismael e com o Arão. Por isso é que eu sou treinador e ele é jornalista. Mas aceito a opinião. Quanto à segunda pergunta, o quê? Qual era? Te ofereceram a renovação do contrato ou não? O que você pode nos dizer? Não, o Presidente falou comigo, tenho um carinho muito grande pelo Presidente, acho que é um homem que se sacrifica muito para o Fenerbahçe, em todos os aspectos, familiar, financeiro, e de vez em quando ainda tem que levar com situações menos agradáveis. E portanto ele colocou-me esse problema, que estava de continuar comigo. Deu-me algum tempo para eu refletir, e como eu tenho dito desde o primeiro dia que ele me conheceu e que me tentou contratar em fevereiro, e eu disse-lhe que só dava-lhe uma resposta em maio. Ele conseguiu-me convencer. Vim para a Turquia porque ele conseguiu me convencer. E agora vamos ver, falta um mês para isto acabar.
e portanto, temos tempo para falar sobre isso. Neste momento não é um momento ideal para isso. E para mim, neste momento, o importante foi que vamos manter há um mês e poucos dias meia final da Copa da Turquia, onde podemos ir à final. Ainda temos um jogo para fazer com o Sivasspor, portanto temos que respeitar. Temos chances ainda de disputar, para poder disputar o primeiro lugar. E se as coisas fossem normais, não é? Se calhar nós até estávamos mais próximos do primeiro lugar ou no primeiro lugar. E o que é dizer isto normais? Normais foi o facto de se dar vitórias sem as equipas terem jogado. E pronto, é assim, nós temos que estar preparados para isso e vamos ver como é que isto vai acabar. Fikrinize saygı duyuyorum. Futbolda herkesin fikri vardır. Herkes kendi düşüncesine sahiptir ama insanlar dışarıdan baktığı zaman hafta boyunca antrenmanların nasıl olduğunu ve ilk 11'in hangi stratejiyle belirlendiğini bilmezler. Sizin bireysel olarak belirtmiş olduğum gibi kendi fikriniz var ama hafta boyunca idmanları biz yapıyoruz. Oyuncuların performanslarını görüyoruz. Belli stratejiler belirliyoruz ki bugün aslında İsmail ile Arao ikisi birlikte iyiydi. Problem onların olduğu bölgede değildi. Problem ön bölgedeydi. Ön bölgede Dursun, Valencia, İrfan, Mor bu oyuncular rakip defansın dengesini bozamadılar. Arao ve İsmail'in görevi değil ön bölgede gol yaratmak. Dolayısıyla onlarla ilgili olduğunu düşünmüyorum problemin. Ama zaten bu yüzden ben teknik direktörüm, siz gazetecisiniz ama sizin fikrinizi de kabul ediyorum. İkinci sorunuza gelecek olursak, başkanla devamlı olarak konuşuyoruz. Kendisini çok seviyorum. Daha önce de belirtmiş olduğum gibi kendisi bu kulübe her anlamda çok fazla fedakarlık yapıyor. Gerek ailesinden fedakarlık yapıyor, gerek maddi anlamda fedakarlıklar yapıyor. Tabii ki çok hoş olmayan durumlarda yaşıyor. Biz kendisiyle devamlı olarak konuşuyoruz. O zaten devam etmemi istediğimi belirtti ama ben zaten buraya gelirken de en başında kendisine demiştim. Sezon bittiği zaman iki taraf oturur. Bunun kararını veririz diye düşünmüştüm. Biz geçen sene Şubat ayında konuşmaya başlamıştık. O zaman da ben kendisine belirtmiştim. Sezon bittiği zaman tekrardan konuşuruz ne yapacağımızı diye. Şu anda ligin bitmesine bir ay kaldı. Şu anda bunu konuşmanın doğru bir zaman olduğunu düşünmüyorum. İdeal bir zaman değil şimdi. Şu anda yapmamız gereken şey önümüzdeki maçlara odaklanmak. Kupada yarı finaldeyiz. Final oynayabiliriz. Ligde savaşımıza devam ediyoruz. Hala şansımızın iyi bir şansımızın olduğuna inanıyoruz. İşler normal giderse sezon bittiğinde durumumuza bakacağız. Belirtmiş olduğum gibi işlerin normal gitmesinden kastım mesela ligde oynanmayan maçlara da puan verilmesi gibi kararlar alınıyor. Neler olacağına bakacağız. İşler yolunda giderse biz de sezonu nasıl tamamladığımıza bakıp ondan sonra değerlendirebiliriz durumumuzu. Buyurun. Nazım'dan sonra soracağınız bu. Öncelikle galibiyetten dolayı tebrik ederiz hocamızı. Geçen haftaki ikinci mağlubiyetten sonra bu maçla alakalı farklı bir tercihi vardı hocamın. 8 ay sonra ilk defa ilk 11 başlayan Serdar Dursun. 3 ay sonra yine ilk 11 başlayan Alioski gibi. Bu tercihlerle alakalı yorumunu merak ediyorum. İkinci konuda tüm Fenerbahçe taraftarının aslında ağzında tek bir kelime var. Arda Güler. Arda Güler ne zaman düzenli olarak ilk 11'de başlayabilecek? Teşekkür ederim. Ele também fez duas perguntas. Parabéns pela vitória. Semana passada foi uma derrota dura na Liga e hoje o Dursun foi titular depois de 8 meses e Alioski Hoje foi não, domingo já foi titular. na Liga. Na Liga. E o Alioski também foi titular depois de 3 meses na Liga. E o que você acha sobre isso? E segunda pergunta, os adeptos, como você sabe, gostam muito de Arda Güler. Quando ele vai ser um jogador titular regularmente? O Dursun é o segundo jogo que ele faz nestes últimos 2 jogos, é titular. Um para a Copa da Turquia e hoje para a Liga, portanto, Turca, como disse bem. Neste momento, praticamente, nós temos 3 avançados, que é o Dursun, o João e o Valência, e mesmo assim o João é um jogador que anda limitado. O João
tem jogado, mas é um jogador que não tem condições ainda físicas em função da grave lesão que ele teve, mas tem que ser assim, tem que ser aos poucos. Se ele não jogar, então é que ele nunca vai adquirir ou recuperar a sua forma. O Alioski também é verdade que não tem jogado, tem jogado mais o Ferdi e o Samuel e menos vezes o Alioski. Mas isso, se tens um plantel de 20 e tal jogadores, uns jogam mais que outros, portanto não entendo onde é que está a dúvida, onde é que está a surpresa. Não tem surpresa nenhuma. Quanto ao Arda, o Arda fez 18 anos, é um jogador que está a crescer, já jogou mais minutos comigo que com qualquer treinador, ainda tem muito para crescer, e como é óbvio, é um produto que o futebol turco, com o tempo, vai ter, de certeza, em muita importância na juventude turca, na seleção turca, mas como todos os jogadores têm que dar os seus passos, ele está a dar os passos dele. Serdar Dursun son 2 maçta ilk 11'de oynadı. Bugün ligde ilk 11'de oynadı. Aynı zamanda son oynadığımız kupa maçında da ilk 11'deydi. Şu anda elimizde 3 forvet var. Joao, Valencia ve Serdar Dursun, ki Joao'nun aslında durumu birazcık kısıtlı, sakatlıklar yaşadığı için bu sezon ağır sakatlıklar yaşadı. Dolayısıyla fiziksel olarak en iyi durumunda değil. Ama bu şekilde oynatmamız gerekiyor. Yavaş yavaş oynatmalıyız ki formunu yakalasın, yoksa yakalayamaz. Alioski belirtmiş olduğunuz gibi bir süredir oynamamıştı. Ferdi ve Samuel daha çok oynamıştı ama 20 küsur oyuncudan oluşan bir kadronuz olduğu zaman birilerinin diğer oyunculardan daha çok oynaması normal. Bunun bir sürpriz olduğunu düşünmüyorum. Arda 18 yaşında bir oyuncu, gelişiyor. Benimle almış olduğu süreyi başka hiçbir hocayla almadı. En çok benim dönemimde süre aldı ki daha da gelişecek kendisi. Ben kendisinin Türk gençliği, Türkiye'deki genç oyuncular için ve Türk milli takım için çok önemli bir oyuncu olacağını düşünüyorum ama her oyuncu gibi onun da adım adım kariyerindeki basamakları çıkması gerekiyor. Son soru lütfen. Pirlo Hoca bekliyor çünkü. Bugün Fenerbahçe'nin iddia edilen Arao'nun golü ve bir penaltı Valencia'nın pozisyonu var. Onunla ilgili hocam konuşuyor. Yorumladı hocamız. Ama bir şey soracağım. Taraftarların şampiyonluğa yeterince inandığını düşünüyor mu hocam? Çünkü zaman zaman oyuncuları protesto ediyorlar. Mesela İlkan Can Kahveci'yi son maçta, hocam bir önceki maçta maçında teslim etmeye çalıştı. Ne düşünüyor bununla ilgili? Taraftarlar yeterince sabırsız mı, yoksa bu konuyla ilgili bir şey söylemek ister mi? Então você acha que os adeptos do Fenerbahçe acreditam a ser campeão tanto como os jogadores? Porque como você já sabe, às vezes protestam os jogadores, protestaram o Irfan, por exemplo, no último. Você acha que eles acreditaram tanto como os jogadores? É uma pergunta muito inteligente. Não acreditam tanto como nós, nem como os jogadores. Que eu saiba, nestes últimos anos o Fenerbahçe nunca teve tão perto da época a acabar e com possibilidades de ganhar 2 títulos, a Liga e a Copa da Turquia. Nós acreditamos muito nessa possibilidade. Os adeptos não acreditam tanto que é assim que hoje não tivemos tantos adeptos aqui como gostaríamos de ter. E também é verdade que estes últimos 2 jogos os nossos adeptos não acarinharam os nossos jogadores como deviam ter acarinhado. Ser adepto, ter amor pelo clube, ter amor pela equipa, é quando ganhas e quando não ganhas. Ser um adepto fervoroso, um adepto apaixonado, só quando ganhas, para mim não vale nada. Çok akıllıca bir soru bu.
Ben taraftarların bizler kadar ve futbolcular kadar şampiyonluğa inandığını düşünmüyorum. Bildiğim kadarıyla son yıllarda Fenerbahçe'nin ligin son bölümünde çifte kupa alma ihtimalinin olmadığını biliyorum son yıllarda bildiğim kadarıyla. Son bölüme hem kupa hem ligi kazanma ihtimaliyle girmedi. Ama biz inanıyoruz, çok fazla inanıyoruz. Taraftarlarımızın çok fazla inandığını düşünmüyorum. Çünkü belirtmiş olduğunuz gibi zaman zaman oyunculara tepkiler olabiliyor. İstemediğimiz tepkilerle karşılaşabiliyoruz. Sevgi göstermek yerine protestolar olabiliyor. Son 2 maçta bunlar yaşandı. Takımını çok sevmek, taraftar olmak hem kazanırken olmalı hem kaybederken olmalı. Çünkü sadece kazandığınız zaman iyi ve tutkulu bir taraftar olmanın benim gözümde bir kıymeti yok. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Obrigado, Shakur.